Anɔda mejɔ skram dɔn tek ples na Salone. A major scrum. Big up to una. Good morning, Salone. Good morning to the world. Good morning to neighboring countries dɛm. Na dis wi mek tawzin bin de yagba las wik. Fɔ mek shɔ se mi mɔni riflɛkt na mi bank akawnt. Na dis bin mek a bin de yagba las wik fɔ mek shɔ se mi mɔni nɔ ste wit dɛn tɛlikɔmyunikeshɔn sistɛm dɛn ya. Bikɔs di skram kin de ɔlsay ɛn i kin bi dɛn yon bɛnifit at the end of the day. Wi nɔ de kam fɔ akyuz ɛni patikyula, yu no, kɔmpani, bɔt wi jɔs wan opin insayt dɛm fɔ mek una tink smɔl. Yu no, big up to una wans mɔ we jɔs de jɔyn Tazmo. A nɔ tu wek ɔp fayn, a nɔ slip inɔf. A nid fɔ kech mi byuti slip. Bɔt wi nid fɔ gɛt dis goin. Super Advertise, Super Advertise, ɔ Super Advert. Yu no, dɛn patna wit Orange ɔ Orange Money. Ɛn dis Super Advert na bin a sistɛm, bikɔs a nɔ go wan se na a tɛlikɔmyunikeshɔn, yu no. Na bin a sistɛm we patna wit Orange Money, we dɛn bin de sik ɔ aks pipul dɛm fɔ dipɔzit satin amawnt. Ɛn widin ɔmɛni dez, yu gɛt smɔl ɔf yu mɔni. Na lɛk we yu de go, yu no, bonds and stock, bɔt a nɔ wan yuz dat yet. Na lɛk we sɔmbɔdi se, "Trɔs mi mɔni, lɛ wi mek am di lokal we. Ɔman, gi mi 1 milyɔn. Insay 50 dez ɔ 15 dez, a go gi yu 1,500,000." I gi am wit intrɛst. Bɔt na so wi wan stat dis tɔk ya. So Super Advertise ɔ Super Advert patna wit, yu no, Orange, ɛn dɛn gɛt a kod. A kod dat we yu de tray fɔ du di ɛkschenj, na tru dɛn kod. Na tru dɛn kod. Ɛn di tin we a wan pɔynt awt, so dat min we dɛn de go kɔlɛkt di mɔni, na to Orange, dɛn Super Advert pipul dɛn ya. We dɛn de go kɔlɛkt di mɔni, na to Orange, bikɔs pipul dɛn gɛt a kod we dɛn de dipɔzit di mɔni, we i de go dayrɛktli to Orange. Dɛn Super Advert whatsoever tek di mɔni frɔm Orange ɛn yuz am fɔ dɛn yon pasɔnal rizin dɛm. Dɛn in widin da taym frem de we dɛn se dɛn go pe yu, lɛk se na di kɔstɔma dɛm we dɛn bin fɔs stat fɔ wok wit, ɛn dɛn gɛt ped. Fɔ mek di tin swit, fɔ kajol mɔ pipul dɛm, fɔ se, "Kam, kam, kam trɔs wi yu mɔni." Lɛ wi put am di lokal Salone we. "Kam trɔs wi yu mɔni." Ɔda pipul dɛn dɔn bigin de bɛnifit frɔm dis. Yu de si sɔm man dɛn naw de kam de invɛst 1 milyɔn. Naw lɛ mi gi yu ɛgzampul. If yu put 100 leones ɔ 100,000 insay 15 dez, 15 dez, yu go gɛt 500 leones. Na a big prɔfit. Bɔt ɛnibɔdi we wayz inɔf, i go no se dat kayn prɔfit de ya, i tu fast. If yu put 2,000 leones ɔ 2 milyɔn, bikɔs 2 milyɔn dɔn ikwivɛlɛnt to 2,000, insay 15 dez, yu de gɛt 15 milyɔn leones ɔ 15,000 leones. Yu no, insay 15 dez. Na a mejɔ prɔfit. Ɛnibɔdi we wayz inɔf nɔ go put in mɔni de sɛf. Bikɔs i go se, "Dɛn wan dɛn ya, dɛn kam fɔ trowe mɔni o. Dɛn kam fɔ gi fri mɔni o." Ɛn dɛn wan nɔto gɔvmɛnt, nɔto ɛni mejɔ doneshɔn instityushɔn na di wɔl, yu no, we go se dɛn kia fɔ di wɔl fɔ jɔs kam trowe fri mɔni so. Trɔs wi yu mɔni, insay 15 dez, wi de mɔltiplay am fɔ yu. Dɔbul tayms, dɔbul tayms. Wɛl, insay Salone, wi gɛt bɔku fulman dɛm. Wi gɛt bɔku man dɛm we ɔt. So naw, wetin de trɛnd na di midia, dɛn se abawt 800 bilyɔn leones dɔn misin. Wɛda na dɛn dyup dɛn pipul dɛn ya ɔ nɔt, bɔt abawt 800 bilyɔn leones, wetin de pas ɔn na di midia. A ɔlso de tɔk wit kɔmyuniti mɛmba dɛm fɔ invɛstiget dis tɔk ya prɔpa wan, ɛn dɛn bak gi mi dɛn yon insayt dɛm. Naw egen, bifo a kɔntinyu, na dis mek a bin de tɛl una las wik fɔ gɛt mi mɔni out of Orange. Bɔt naw, ɛniwe, if dɛn de kɔlɛkt mɔni frɔm Orange, dɛn gɛt a kod we yu di kɔstɔma, yu de du a transakshɔn tru Orange we de go to dɛn. If dɛn pipul dɛn ya, dɛn se dɛn dɔn tek dis mɔni go, ɔ dɛn bin dɔn gi wɔnin se dɛn biznɛs go klos, ɔ wɔtsɔɛva, na udat dɛn ɔlso rispɔnsibul fɔ dis biznɛs? Na jɔs mi yon kwɛstyɔn. If mi ɛn sɔmbɔdi de du biznɛs, na mi na di men kɔmpani, in na lɛk a proprietor, yu no, a sɔb to mi ɛntiti, bikɔs na mi na di men ɛntiti, Tazmo. Dis ɔda pɔsin na a sɔb. We dis ɔda pɔsin wan du in biznɛs insay Salon, a de gi am a kod. Yu no, go de gi yu kɔstɔma dɛn dis kod ya. So we dɛn de pe dis mɔni ya, i de kam na mi kɔmpani, na mi kɔmpani o. Dɛn a go de gi am fɔ go yuz am. Yu no? So if tɛm kam, dis pɔsin ya, dɛn se i dɔn go. Na udat ɛn udat rispɔnsibul fɔ di gem? Wɛl, a mek una ɔndastand naw. Wi nɔ wan akyuz ɛnibɔdi, wi jɔs wan opin una yay dɛn. Yu no? Bikɔs misɛf, a dɔn go na sɔm ɔfis dɛn we a de yɛri makɛta dɛn de makɛt dis. Yu no? Nɔ bi spɛsifik. A dɔn yɛri makɛta dɛn de makɛt dis insay Orange ɔfis, Makeni branch. A nɔ no naw if na bin Super Advertis, bɔt a bin de yɛri sɔmbɔdi ɔn di fon de tɔk to kɔstɔma dɛn. Yu put 1 milyɔn, yu go gɛt dis. Yu put 2 milyɔn, yu go gɛt dis. And this was last week. Ɛn most ɔf una we kin go na dɛn branch dɛn insay Makeni, una bin de yɛri dɛn tɔk de. Una bin de yɛri dɛn pipul dɛn insay dɛn smɔl ɔfis. Naw, sɔm ɔf mi kɔmyuniti mɛmba dɛn se dɛn Super Advertis pipul dɛn ya bin tɔk se dɛn gɛt ɔlso a branch ɔ a ɔfis na Makeni Plaza. Bɔt dɛn rili nɔ gɛt a branch ɔ a ɔfis de. Bonds and stock. A tɛl una se a bin dɔn wok fɔ a tɛlikɔmyunikeshɔn. Wan tin yu nɔ want, lɛ yu mɔni dile na ɛni kɔmpani in an, na ilɛktrɔnik transfa dɛn. In widin 24 awas, yu mɔni fɔ dɔn riflɛkt. Instantaneously, yu mɔni fɔ dɔn riflɛkt bikɔs na ilɛktrɔnik transfa. We yu mɔni bigin dile 1 de, 2 de, 3 de, 4 de, 5 de, it can be invested in other things we dɛn de mek prɔfit pa. Leta ɔn, dɛn kam put am bak na yu akawnt. Bɔt dɛn dɔn bɛnifit nɔ pan yu mɔni. Dɛn dɔn bɛnifit nɔ pan yu mɔni. So na in mek Super Advert dɛn bin de aks se, trɔs wi mɔni, insay 15 dez, wi go dɔbul am fɔ yu. Way mek yu tink se dɛn bin de tɔk se trɔs wi mɔni? Bikɔs dɛn bak biliv in bonds and stocks, or maybe buying shares, et cetera, et cetera. Dɛn de ple di big bɔy gem, bɔt una we de dɔŋ nɔ ɔndastand di grasrut. So if wi dɔn gɛda inɔf mɔni, a kin bay mi bonds and stock ɔ invɛst am usay a nid fɔ invɛst am. Eventually, bikɔs dɛn invɛstmɛnt ya, dɛn kin shɔ se dɛn bak kin gen sɔntin de. Ɛn wans dɛn dɔn gen wetin dɛn nid fɔ gen, dɛn bigin de pe bak udat dɛn nid fɔ pe bak. Bɔt dɛn se di onli pipul dɛn we bɛnifit na di fɔs kɔstɔma dɛn we bigin ple dis gem ya. Na lɛk loto. Di balans naw we put dɛn mɔni let, a gɛs na dɛn lɔsis. 80 biliɔn dɔn go. Bonds and stocks and shares. Na mek a bin de vɛks las wik o. Mi mɔni nɔ fɔ flot. We i flot, dat min i dɔn go ɔda say. Te i de kam bak, yu dɔn mek yu prɔfit tɔn pan mi. Ɛn yu nɔ go fɔ shɛ da prɔfit de wit mi o. Yu jɔs go put bak nɔmɔ mi mɔni na mi akawnt, bɔt yu dɔn mek yu prɔfit tɔn pan mi mɔni. Wi ɔndastand dɛn tin dɛn de. Bonds and stocks and shares. Na a big lɛsin fɔ Salon man. A nɔ wan pas mak. Ɔlman de blem, yu no, Super Advertis ɔ advats. Yu no, dɛn se na Nigerians dɛn we patna wit Orange ɔ Orange Money. Sɔm dɛn se na gɔvmɛnt fɔ ol accountable. Bɔt if dɛn pipul ya de wok wit a legit entity, jɔs lɛk a ɛksplen jisnaw, if mi na di legit entity, mebi dɛn nɔ ivin nid sɛf laysens fɔ operate bikɔs dɛn kin ebul go tru mi. Mebi dɛn nɔ ivin nid sɛf laysens fɔ operate. Ɔ if dɛn gɛt sɛf ɛni laysens, fɔ jɔs rɛjista dɛn biznɛs nem. Bɔt dɛn nɔ nid ɛni greater permission wit gɔvmɛnt fɔ operate bikɔs dɛn de dil wit di legal entity. Ɛn di legal entity na Orange. Lɛ wi bi specific. So, una yuz naw una ed ɛn tink am. Nɔto mi go kam tɔk bɔku egen na di midia o. Una yuz naw una ed ɛn tink am. Bɔt a gɛs di gem dɔn apin dɔn, i dɔn ple dɔn. Yu no? Di gem dɔn ple dɔn. Na una bɔy egen, Charles Musli the Servant, AKA Gbepeko, wi go link on another segment. Stay blessed.